Hoko kebe Srimati Kajum Lombe. Bem invite du. Ex ASM. Ikok sa agung tala juga. Nyabu dirsi mun ga ZPC madam, oke, Leparada district joke president BJP ngunu ga Kimbo Jonya, oke, ngunu ga Tribin tologa block loke ngunu ga Magbo Bomjar doroke, oke, ZPM magi nyore i, oke, BJP karyakarta naruam introduction jilama i, naruam ke jala mindang ne dula ngunu ZPC madam ne ngunu ke ba MLA ba ma rilasin mu MLA ga diksem la gare la munam gojen gatene leader ma hari mot kula mu dolu dolu am alab ilare tal tagama yak ta ba rure nam nyabu dirso o nap ne nyi go du me la ngunu me ne me ne ngunu dolu tolo ala gu ma je mo na aba mo ko mo ko Tribin area ingo la rure nam mu ka gare la ngunu asna pu ga nyire ba dinsi ba me le la ana je kana ana bore to ne nyi leko asa bosin mendu, oke, au nyijur yami sin mendu. Asi wo endam anna ya dui. Oke, meding moji ko karam anu ganna. Jigip nyi ku jugung ku bre men pakun ma ngola kula bosin me dui, ngo meji me pula go. Adak ba me nam nyi go, adak ba me nyi go, adak ba ru nyi go. Jigip nyi jigim siutum jore. Aya gama, yuleng go lenna. Mero kin lok sin jakenan go yurji tue ka ngo mat na kai. Jig ngun na pa yullen jinam ana go ruala. Madu tola ngunu. Megere go du gam sin kaka la pa mele na ngunu jilo jig i du na. Abin ma ngunu ka Tribin area da ming kuje kama na ija atmar go sin min jige ba, oke, akina kina sin sendu, oke, YouTube lo, oke, WhatsApp lo na go ka du ji mejiru jago mai. Dolu dolu lo ke runa menam resignation jinamam. Oke, yadu go majority ka du de mega ministry lo. Kimbo Jonya ga, oke, ngunu ga ZPC madam ga. Ministry ya munyang kasem la, munyang insem la. Ticket ya jaruri ma, ticket em sim pato lo pato, pamato lo pamato. Ngunu ga Tribin adu neka. Munyang ga i. Munyang ga re du sam ekdam ngunu kasem lela. Jiram sin jiming gare, turam sin turming gare. Ngunu ma du neka. Every lela, ega ngunu ga ma nama, Tribin ngunu ga majority i. Adula, ijak dansirin gaddam, ana gaddam, gana menne gaddam. Diko bok da tapin bukun jum, turbu dala jido bal, ana gaddam. Apu long melen dure. Oka melen namam dance beri dure. Ngok gana ma melen namam dance beri dure ma du ai. Muga siga gata nama ngunu jidung papura la pa ma du ne, ngunu ga Tribin area ga ana gaddam. Kobola ne man bayu pagra la pa maduna i. Oke, muga kunju tulo ngunu adin la pa kanam jil polo e ba la pa maduna. Ngunu ga manyu mo se jil bi ye rori gari ba pambu ji ye multa ko ba. Oke, jira ka dalo ba molu yone, duri di nang gari ba. Kato ji bulo, yolo po bulo gete gete, genem, gelulu de ba, getele nam gari ba. Ngunu apuk jigi maduna, me penglas ka, di ba pempeng, pempeng mola juka, jilo ko peng mola juka, ngok me ne me i. Ane gaddam dari padu dalu ane gaddam ngok men lepe men ma abu gaddam tu abu narua inla tu ane inda ma jokka i jokka sin Tribin satu lape ega ngono alma mendam sin temega dage mere i alama mendam sin egrual tare naru akin akin sendu tolo resignation jila mugam bola mugam moko moko kona kona lo ke inla kumaji ona ruang ka ka kula jineng enem muga kala jima kalibla jekena unu nyi kakama kolu kolo go eke Jisu Kristo nam go tani mo ko jogo nyima kate mataba abiu nyiksela penge kate mo kutaba abiu ke nyitte mataba amana abiu ke enang go tatna me jigi kubre me dungu nai me kubre me me kubre me eke yenne gon ison noda tamur yo kai. Eke gari ba ngun muyang karu jidune ende jidune ebula. Ane gadda nunung men medin siba kai. Ane gadda jilo ngunu ga ZPC madam ga ngunu isi pana bam ngun jidung pula siga gara laska. Kobola ne men bayu pagrela kobo ko tigam tira laska. Ela agom gogo menta ba idune ngunu ga Tribin area da ticket pat lo pamalo ngunu nyabu dirsiga eka ZPC ba ijadu ledu. Allora tene ngunu ga MLA bari tedu ai. Muya ngunu MLA more, oke Kimbo Jonya ne ngunu ga district joka, aka BJP president ne mu kama birare. Lekku oksin tomo ruba minggu mego mingere batin Baking perking pila golam pigre. Ega gana munyik lo adu nana. Ajenga de ai. Ega ngunu Rumulas ka ngok elme nango kadu ne ebre nama. Ngunu ga gomin jen ga tribunal ya gara godu gom naru jigi sendu. Ngunu ga tu majority ai. Mingka jakama. Ngok din siba men lepa menema. Ane gadde mi. Ane gadde nono blasin. Ngunu ga ane leader go situm joriam yullen la ayagamam yulla. Ngunu ga gomin jen der pa ko kisik korong nemne. Kara naguba. Ngunu ga malu pusilo yurbura de naguba me ko pualo pabura de naguba. Nyima gumanam, nyima jumanam dindim putulo je dimba yollo lo je bado bela. Nyima na minam nyilo na minam minla, nyima na siram nyilo na siram silen jikunam jigi. Nyabu dur sikuna ajen gadde, nono ati ati pema lakai. Kala, gerja rindasin, isorang kumla, muam ne, diba pempeng motoka, jilo kopeng motoka. Oke, donyi polam singkunne, donyan ne polam, lopo mendam lopo arjam turajit ka, yoma mendam yoma arjam turajit ka. Babu pegjirab ka, balak pegjirab ka. Dektup jitum ne gugu dekum, jitu papong papagratuka, pongma jipone gugu dekum, tari tek dem tek pagratuka. Ela kum tola kai, ngunu kum dune, ngo kum dune i. Ngunu ga anaga duru tribune area ngunu kum dune. Lekalo ngun area pasting imma, mug laga ba ngun area pasting am sin indu kuna. Donyi pol anna sin, ebe kum tola ka. Ngunu asna apuk lo ka, me na marolo, me tejel du wolo, me roken lo anab ba doyu dage. Doji pumpik do memal tateram doji susi. Tuji pumpik do merem tuji borju. Edigene. Nyimudum tigang kak nyilu koga gam kak taklo. Nyimudum tigang kak bur koga gam kak taklo. Sinta yayo go pote ujuk golpe. Edigene. Ok laga ba ngunu ga akin akin ga minnama. Sinjob go rilasin. Alo go ne pua go rire. Alo go ne puaram yak yak bula. Puar bolo ngepok dok dur koi. Ek lega ba anaga dadi silas pa. Nyidum mere ga menama, nyidum samnyi ga menama, nyidum akeng ga menam garu ba. Mego menggo la kines pa. Dopom mere dopom ring samnya, dopom pongking ga menam garu ba. Ngunu medum dula, nyabu dul sine, ngunu ga Leparada district toke, ngun MLA go mola juka. Ena mag mam ngo jo mendu tola. Nonu ga tagalo ago mentene, memon nam go karem ayala maaf toka. Ija election somoya amada, yadrem election ardu, membere, yadrem muam ne, MLA rika ko mare du membere oke. Ettemam singare, ejunam sin sabare. Ya mega te munu sapak yala juka. Moda ring paklosin, ngok apo june salak ma. Ngo jiku ngodu. Ngo ekka gari ba dada ngo, nyabu dur siga lega ba ngun anegate. Ega mi laju. Mero kin lok abu gadiga, yuki kate mola ba. Pemiga, pemiga alum tola ngunu ga dune mem sin jaman. Ija abu ganun anni gris tokel, menyok las ka abu gade bai. Ngunu anni gut ka, ngunam jilo mero. Jinyu nyu king, nonu, ngunam tos ka ka. Ngunu nyikam dok ba anna aga nam aga bom epak torela. Nonam som lela jab inna inyung mala. Ada kapa kapa ma nonuk duklo duklo. Ya deko nonuk legap dugam enta ba kostom enta ba. Regre la ngunam jinyu nyu kengam. Nyabu dus gala gaba ngunam toji ba ka epak jib kai. Ena ma gumam bindula. Ngo ka gumam jogo menter du mi munam ayala ma ka. Naru gumin joinam regana. Gumina min taken joina mina taken doba. Gumin kato jogo join kai matangam doba. Digo bogdam atola regana. Kinna kimbo, atorigo, duna magbo gaddam. Naruam, ekaja duna, naruam Jai Hind.